愛されているスーパーマンの新作の監督になった時の感想を教えてください。I was nervous and frankly I was a little bit concerned because I'm a big fan of Superman, so I didn't want to. Well, I wanted to make sure I did it justice and did it right, and so we really had to work hard to get the film to be all the things that it had the potential to be. We were talking earlier about that the film does draw, because I do draw on Japanese cinema and anime sometimes for my movies. And if you look at this film, there's one sequence that we looked at and were inspired by this anime called Birdie the Mighty. They call it in America, but I'm not exactly sure the name in Japan. But I think it's Yuki. What's his last name? Yeah. But anyway, so there's a lot of, for me, there's a lot of Japanese influence in the film. So maybe you'll check that when you see the film. You'll see that. 決まった時ですね、少し、大ファンなだけにね、スーパーマンの、ナーバス、ちょっと心配にもなりました。やはりスーパーマンに見合うだけの作品を作らなければいけないと、そしてその大きなポテンシャルに見合うだけの作品に仕上げなければいけないと感じたからなんです。映画ご覧になっていただければ、日本のアニメ、日本の映画から自己は多大なる影響を受けているんですが、そのあたりも感じていただけると思います。特に今ちょっと作品名が出たんですが、バーディー・ザ・マイティという英語の作品なんですけれど、すみません、ちょっと日本語のタイトルど忘れしてしまいました。なんとかバーディーという作品だったんですが、というような作品も参考にしております。ありがとうございました。さあ、それではミスターヘンリー・カビルさんにお伺いしましょう。この歴史あるスーパーマンの役に大抜擢された気持ち、素直に率直な気持ちはいかがだったでしょうか。Well, when Zach called me and finally said you have the part, the strangest thing was that I wasn't expecting it at all. As an actor, you're often prepared to hear no, because 99% of the time you do hear no, and you daren't hope that yes is the word. So as soon as Zach called me and he told me I had the role, I didn't know what to say, and I just tried to play it very cool and think, okay, make sure you're polite and you sound like you're very thankful to get the role, but at the same time not too thankful because you don't want to seem uncool. And ultimately, it took me a good sort of a day, 24 hours, to realize that it wasn't some crazy dream and that Zach had actually called me. So it was quite nerve-wracking to take the role on in the first place, because it is such an iconic role and it matters to so many people. But ultimately, being surrounded by such incredible people made the whole thing a lot easier, and it was an absolute honor to play the role. まずですね、最初にザックから電話をもらった時、君に決まったって言われたんですけど、それまでに絶対にですね、これ多分断られるだろうと思って、俳優としてはですね、大体オーディションしても 99% は、断られるんです。ノーという言葉を聞くんですね。ですからあまり期待しないでおこうということで、ザックさんからイエスという答えをもらった時にはあんまりありがたがらなくてはいけないし、礼儀正しくはしなくちゃいけないんですけど、やっぱりクールでいなくては、かっこよくしなくてはといういろんな気持ちがありまして、あんまりお礼ばっかり言うとクールじゃないなとかいろんなこと考えましたが、24時間ぐらいかかってですね、やっとこれは夢じゃないんだということに気づきまして、ザックから電話本当にかかったんだって分かりました。ただし素晴らしいスタッフやキャストに囲まれてですね、本当に光栄でした。ヘンリー・カビルさんにとってスーパーマンは誰ですか。 Goodness me, Superman for me, the greatest quality of Superman, and the one thing that runs through every single interpretation, rendition, story, whichever universe he exists in, he always tries to do the right thing, despite having the most incredible godlike powers. He always attempts to do right, and yet there's this wonderful connection between him and humanity, which makes his most powerful power is the one thing which we have, and the one thing which we all can have as an incredible superpower, and that's his choice, and that's his willpower. That's the only way he can ever get through all of his tasks, despite his powers. It's always through willpower and through his want for the greater good.
スーパーマンというのはですね、いろんな解釈がなされてきました。これまでにもいろんな映画とか作品がありますが、一つだけ、常に共通している点というのは、スーパーマンはいつもですね、正しいことをしようとするんですね。神のような本当にスーパーパワーを持っているにもかかわらず、常に本当に人間にとって、そして人間性を持ってですね、非常に、正しい選択をする。で、我々人間もその正しい選択、また、信念を持つっていうことはできるんで、スーパーパワーいっぱい持ってるんですけど、人間的なそういう性質を彼は持ち合わせている。それが一番の強みなんだっていうところが素晴らしいです。